Innalillahi. Pohon tumbang akibat hujan angin barusan sore hari ini jam 4-an di Pasir Hayam, arah dari Pritis Kemerdekaan Jebrod menuju Pasir Hayam. Ada pohon tumbang besar. Hati-hati Bapak Ibu yang melintas kendaraan lewat Pasir Hayam ini yang sebelahan dengan tol Serba Selamat Pasir Hayam. Semoga tidak terjadi kejadian yang tidak diinginkan. Amin ya rabbal alamin.